Это Николаевна, а можешь стул со спинкой оставлю, мне удобен больше всего, чем этот. Thank you.
Программа вот коррекционная была. Он на выходе брал три договора инструментара, хомус болун, кремпа болун, пипсюр болун, тох берета, ого, бухайдарагар, кини бетин жорун арьергар, бетигер эллях болларгар, он на билен турар, бу начала таха творчества, бу аяр тутар эгетигер, чугахирагар, фирдаган, и чугей бастакы харби курдук болар, бихидарпыт. Ага, он на воле холобра, кенюру ирянан, кенюру хомгунан болбака, во кылах тарилеринен, директор болан мут, оголар интерестере, бодан улаатар, он на кинилер, музыканы исте юренеллер, он на музыка сыганнах бола биттен ха юреллер. Баала хого билен турар элбэх, гынан баран бэлэре во кыл тарилеригер оньюр жоннор билеллере болу, мэнэ кихи ылла доньобот. Холобра устуга ден икки лилях пит, бири либитнен кырымпаны бәтін тутабыт, онна тарбақпытнан ырэвыт матыбын оньюр болақпытна, иккиси либитнен бихи чачары алабыт. Онна бихи аха болан жарықпытыгар бастан туран оньюр бұхытнан, маны курдук кыралан жарық курды оғарачы бұт. Холобра бири либинен, қанаси либинен испин эмелебін ден, онна либинен түбебін маны оқсан беребін ден. Онна маны кыннахына, оға бұ элейті арас-арас. Хамсаны ногора юренер. Антон ларда вот хоп тивин, она ларда им беребин. Хэп. Она олар бу кулачылар, хоро хоо тебетни меден кирен барар. Эбетер ихин охсон кирен барар. Отонник жарыктаннар, ого бу координация движения ден болорын чылыта. Бастадан туран биеги, кырымпаны, хайда хэпка тутарбытын бу миланы көддөрюга. Ого кырымпаны ам бастан тутарыгар, кене буллағына олоппос кырытын декке олар охтах. Атағай кеннері сірге үктінен тұралылар, онна кырымпаны тобуғын иккердігер кібітіқтақ. Оңа лейтінен кені кырымпаны бұ сүннен, дем, сүннен тұтар, оңа лейтінен чачыры тұтар. Чачыры тұтарға бұ ер тарбақпыт, оны орты тарбақпыт иккердінен чачыр махын кібітабыт. Оны қалбыт тарбақтарбытынан. Бу кылын тардабыт, очоуну бихеге бу чачары алар бытыгар. Ордук, отон үчөйдүк халаябыт тем болар, хэ? Аха, бу тутаха мытыр ытыспытын көрөбүт, хэ? Ытыспытыгар хорох оголар хая михеллер, кыбыталлар бу маны кытыры уранки михеллер, кырымпаны. Ытыспытыгар кырымпаны сытыр бакка, аха, бу тарбақпытын ары алыра тухаябыт, аха, ары алыра тухаябыт, аха, онна бу комуска оньюр бутын курдык ытыспыт, аха, өрек отогулдар, хэ, тарбақпыт очоуна баттылырыгар, ары, аха, бу тергедылы ухундук барар, аха, маны курдук болар, онна каханданы кырымпаны бу хандыга ребетер түйгер сыхыры хохта хого, того жетерген бу инек сыхырдана тарбага хамсырыга арийн устук болар, арийн ер тутабыт. Маны курдук. Во, маны кхэ. Уна кахан бағара оньюлорын мут хиспит көне болар. Биэха ансамбл бытыгар, оғылар арас мучилатаха, нозологиялах оғылар балылар, кугақтарынан демелттөх, характарынан демелттөх, онын оғыр көрбетті оғылар балылар. Онына биэ оғылар бұд координация движения дейбітін күрді кеннер илейлере қолку болбака нар күрутын күйрі хеджалар. Оннор ханналара, төбөлөрү күсүгер маны умса көрөхөт жаллар, уну бөкчөөлөр, хайыллар, уну бу биһиги сынаатахан устыпайдырбыт, оннор кинилери сценическа культурага үйрөтөбүт буллади. Кахан баары көнө туттарта жарга, бу илибитинен холкуту камсынарга үйрөтөхатыбыт, гынан бар химбир кинилер тохтара особенностьтара жакада мандук болан химбир ырыкаталлар. Хэп, онна бу холобра чачыр, бу чачырынан ого оньон ол тугун кайын сөп, жарыктан хэп, элитин хол кутарга, хэп, хомуска оньюргар эме бу маныг күйрен барын оньюрлар, оно бихе жарыктамыт, ого элитин хол кута юрдер, хэп, юрнер. Онна ти бихе хати таңсырга маан оньовуд Миша Котельников тен ого бар, кени буланы буйос клоотын бүтерер. Бәті бұлланы, таңсыргара болбаққа, хомус көнюр, фортепиано көнюр,
аккордеон ньюр, он на кине бяте тербу ехахаджамман мин, это спин холкута юрте виндир. Олата, эти аккордеон доволлун, фортепиано доволлун, ханы бар инструменты, музыканки еха, это скахан бар холку болохтах, музыкальная рука дилдерди, он имеет шердан ойдюр, он ойдюйду биеха келенджерптанар. Когда я играю на танцире, у меня рука играет свободнее. Я люблю тренировать кисть руки на танцире. Улата беги в сахалы тору дорогон трейлер бит. Обсценен был музыкан и ники музыкан ого. Востока харды тигар он был бедный сайнеры тигар. Хурдан еще. Все блин была на айна, когда рухнул маравин чатер бутнан беги хайдах алар бутн. Бу чатер бут кине бәтеме клубтан оңғылылар. Аттон бу кырымпа бут кыла ардыгар атын материалтан оңғылын сөп. Холобыра бу айына кырымпата кине кыл бу бакка иниеттен оңғылы бут струналах. Олдо болар тэгэгар улханнык жайбат. Химбир тэгэгар бу. Ары тэмбара атын хоус болын сөп. Терайна, блин, была на чашер бутнан, когда халар бутнан, когда дуребют, бастатан туран, джелетини, когда бихи ала буты. Ага, когда дуребют. Ага, олата бу джелетиден, бу рыбут не матабарди, холобра дегерен, джелетиден, кюрюнгер баллади, ол бу холобра кюрюмбага бихиги рынын доғылур булах бутна. Ага, тыха ме бу туга рыга хэпті бихерин курдук. Оно бартын чачыр бут халайыр эбит. Холобыра джелети бутан ырыға чачыр бутынан ала бут. Анды курдук. Алар ден олата бу чугахатын көдері хотынсы бу кыл бут сыста алан ойнес. Тайып бәкке. Холобра блин, то его нён хитнери айна, где его один, хе, поняли? Где? Вот, хе, бата жилети корень, хе. А то он был холобра трюген и нырыларга, бетер детимнях музыкага. Чачар бутын атынлык алан онё бут, хэп, ону бихиги хаган онё хун дебит. Хэп, олихин бу кылы хаган онё бут, дэнди кылы хақтым болар. Ага, хадах. Ону буланы эттаққа, бу чачар бут төбетін декки, тэйекелетен, маннык алан мут онё бут. Бу хамсаны хаган онё хун дем болар. Олаты көрді құтына кылбыт тәйекелер, тәйем берер. Музыкалны терминант әттаққа стакат та дейлерді. Тәрі. Проигрыш. Кімі сұретін? Тан-тан. Ага, мандык. Ага. Ага, так. Ага. Холобра, бу... Ага, бу музыка бутер, бу проигрыш тем болар ди, рэбыт проигрышыгар. И те бастыгы көрінгер бу... Хаган не отобут. Ага, а там сюрин мотивы. Джелетин не отобут. Тебу. Ала мут. Хеп. А то оно было на оголор химбир бу музыканы кыта тэнге. Он не хоннор өдюллер сыя бая. Итоге мин атым Айна. Мин бу хатру тағата ағалаватым кырымпа нюрка. Басты нюр бар хумуска нюр этим. Ликен уже кырымпан балычавын. А так Крымпа нюр эрхан, а эрхана тох
тарвахтарга, то буклухкаен. Вот. Крымпа еще тыга. Ты не любим больше всего. Мин бэм бар бытым. Мин крэрдах бэттэн рэв лыргэ хэвлюр этим, ахалы рэлэрэ. Олэгэн мин ахалы рэлэрэ хэвлюр на бо фольклору басты класс бэттэн эмэ хэвлюбим. Тулурдах кихинада. Вот. Тоден, то, табулуматана нирбэн хайир олэгэн. Постоянно хайил рон. Верен алран, табуллыват. Он то есть видит, хотя табуллан хига олин. Тур дахки надо он. А какой инструмент шивай, он нюрга. Чувство то шивай, олин. Фольклорга кирерга ингравун. Бияха барта талана холор хаджалла. Кинелер была на белере, бастан туран балах была на. Юрахтерин сюдан тургенип илналлар. Онна юрин көтен бихиген нор. Бидде кита жартаму тону хразу сына тахару иделяхпи. То гетерген онна ого тағасты даны билер. Аха бу көрәчу отыхан таханна олата мен хатыры биппинген. Хэп онны бұрылылан жоңы хэгеа таққан выступайдан. Онна манна келем баран, ого юры көтер ағай, оны бейі осколовыт интернат боларын хин, хас бейді выступление бұтын, хас бейді концерт бұтын кәтехәлілер ағай, онына бұл сұры бұтын нар күндіттік ханылылар. Ахан түріп бітірдік нәға мақтындағылар, онына көмелері ден олақан, аха олығын болан үшуе бәдік дегеге, онына ол сайын көмге, ұғаққа күтті бұт, ол барас тірәйінлерге, фестивалерге барын келебет. Онна кылгас кемегер олыр сүрдаған түргендік хайдар әбеттер. Онын бұллағына түріптерге сүбенден олыргут жоғырдарын арияларығар еге меулыған сүрдақ ұлыған көмегіт нады болар күрдің. Тоғайдарген бұл халаятшы түріппіт тәңілі атағаны оға хайдыта бұдан түргендік күстір. Үчіла таға результата келер. Аны білін Ангелина бұтыр көхебет. Ангелина білеген бұл ағаны тарбақ бұтынан қайдақ оңыр бұтын көдері оқ бітті Ангелина. Жәрі тұс бұтыр әпкі тұтуққа, атақ бұтыр көбіта бұт, әпкі. Оға амазынай оңырғар ұрақан болар, сенбер, музыкалы инструмен оңыр ұлық ұстық, әп, разылын дөне баққын. Олығын қас сырайы оға ханатыққанады. Атақ бұтын сірге үттенер күбдік ұрабыт, қырымпа бұтын үшігейдік тобық бұт, иккер дігер күбіта бұт, санды бұтын қолқута бұт, онына хеспетін көндері бұт. Қырымпа бұт ары иннегер. Чәрі бұ, қолы бұра бұ Ангелинаға. Чәрі бұ, алы атын көріңнақ. Бұл маңып тұталдығы. Тарбаққынан. Мұна жүз. Бұл көрелгі құрдық бұл күз бәті атып үйос қолы бұтыр көрбет қарақтырды мәтті қолыр үйенелілер. Оны бұл Ангелина бұт абсолютный сұлықтақ оға дебін болар. Олады кені айылғадыттан сұлықтақ оға, онына кені бәті істен бұл хәпікке баттылыр тарбағын. Тарбаққа бұл ғымты ұрдаққа әме ұлындағын әме оңырға ғырақан бағай хәп. Оны бұллағына хорох бұл көрегі күрді күлбіт бұл қырымпа бұт сөнітіттен тәйтші бағай оңғылақ бұл қырымпаға қолы бұра. Оны бұлағына бігеге баттылыр бұтын дағаян ойнағын дейбіт. Ола аты бігеге бұл күлін бұл мағағардылы тіреді бәкке, көнлері бұл күл бұтын маңдық қыратық баттылан беребіт. Баттылан беребіт. Онына білден тұрар қырымпа бұт бұларға аты күлғақ боларын ихін ойнағыр бұтылар. Бұл тарбақ бұтынан
оқстон кылахах нематын оңурбутун умно сохтах. Ага, тутренг. Спина прямая. Угу. Тере кылахах играем. Угу. Тоёк сыграй с кылахахом, хорошо? На первой струне. Чачер крепко, пальцы крепко зажимаем и кылахах. Не забывай, хорошо? Де, угу. Тере дебо. Нотаны баттырга тарбах баттан турар. Ото кылахагы оқсорбутуар бұл. Маны тарбах бұл тәйен оқсор очоны кылахагы немата хилдер. Некке бұл күрдік Ангелина Амақтап. Бігеге боланы бұл күрімпанары бұл бақа атын доғығылыр тәрелерге әне жарықты бұл. Холыбыра күпсүрге жарықтынар олар кенелер тәтемнерін хайынар олар. Мұчылай таққа чувства ритма развивается. Двигательные навыки. Мұчылай таққа координация движений, бу унгели, хамасили ден, ага, онор, бу движение под ритм не намие бархе, холобра биолор буд, хомоёхин, тохтарнан рахаталлар, хамсанилары нисек, онна бастыкы этергелы ритмическая куду жарыкка, күпсюр, нага бастар, хэп, онан коррекционный жарыкка да боллар, обсайнан ого хайдарагар хүйдан, чугай жарыктен, дэн, бэлэйтян тяхтын барабын, онна бу күпсүр тэхэн тугара нааша бүлүбүт беги аны сахара да бу бакка бияха атын муктар эме жарыктыналар онна бу барабан диди кедерлер хөбүлүлөр агай онна күпсүргө нян барандар тохтара ханавар өрө көтөгөлдөр курдук аа сразу хередер характер олар яат аа онна буларна эчмирен берерлер берерлер көтөрүлөр менеттилер оннор ханалара эңелер элбен халы Арып боланы жарыктыр кәмбетер бастығы кәлбет оғы семей кейін бай боладшы. Оннан жарық кәнеттен кепсетері әлбір күрдік болар. Олар көтері алтыхара, ордук чепчекетік ағар. Оннан боланы осколы егер хүлденірі оннор көстір сұйы байы боғы бәдер ұжы әлелек, бәді жоғырын арыян. Оннор тутта хатта хаджара уларияр сирейдин харахтын тупсар ден көрөмүт дэбит наха юрэбит. Оттон буланы бу төрү дугуул бут, төрү дургуул мут, музыка бут тыяха холбара көрүм баға нютоққа. Кейхе оннор дуатына нос куяр, онны оғо буланы бәтіне ұлыр жоғырда хоғо. Оннор өрөте тупсар. Тоға детерген кейхе көрүм батыған хитті даңы ұлым бағарады. Ага, ну валана бияха хоро хыллаба того, кырын патыган хитте даны, тогора ылыр жоора арылан келер, сая бая. Ити курду күндү көрөчүлөр, кырынпа, төрү дорогон, догоголлара, комбуспут, күпсүрбүт, унатын да, унарда атын инструменттер быт, саха оотун итерге, сүрдаан тухалак ден этияхпын баарабын, онна холобура осколы үйренәтшілерігер, музыка әгеті еркелерігі бастығы қады күрдік боларға хүлдеған ұлыған көмі болуын сөптен бәйім ғана алақпын. Тойдетірген оғылыр музыкалыны әлгеға келерге ұрықататшылар, манна сұлуқ нада ден, манна музыкалыны үстірмеңі өнюрға ұлыған талан нада ден. Отты бұл фольклор әгетігер оғы бағарары болылар, кені бәті бағатынан, жоғырын сайындарын сөп, онына білін тұрар төріппіт көміті, онына ұшытыл көміті үрдан ұлыған оралы ұрар. Тоқ бар үшігі бағырын тұрамыд, бігеге білеген әхияға саз болаға ден ұрабытын, күрімпінан толырық бұтын бағарабыт.